Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir, maernmr deuq, cawqdeuq, aqyuif aqnyir deuq, aqpiq aqbawr deuq, aqyawr aqyuif aqmuiq deuq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv noeqmawr-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq dawqcaf dawqjanr mrnaeq ma. Miqyaer nawmaf-anr gaqluf mae laer nawmaf siqnya ma lor. Miqyaer-aq, naef deuq maqngeur-a. Miqyaer-aq, ghoer nya gaq nya-eu mqmir bae-euq mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq deuq-euq zir, yawqzir navluf-anr, yawqjo navluf-anr, hawpir hawpir-aer bidaef bijawr luf-eu mae. Miqyaer maqhawpir maqbosav naeq-eu aryamq tiqminiq taef-aer khawf maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf ngaqshaq nyaef haw-euq deuq, ngaqshaq-euq garkawv siqnya taef-a lawr laq? Ngaqshaq ircuf maqdan gar jawr nya mae lor. Aqdui ngaqlanr piq ngae, ircuf gui-ir nar, ngaqshaq aqjox-aer pyeuflar ta. Teuvdui dui-eu mae. Ircuf aqgar danq nga laer tiqpaw tirpaw coeqdui dui-eu mae. Ircuf maqdanq nar, ngaqshaq maqdaef nya-eu lof-aer durni, mirtsaq heu khoertav khawf tiqkawv mae. Miqyaer maqbosav, Miqyaer maqhaw teq maqhaw pir nar, tiqnan taef-aer khawf tsawrhaqzaq maqjawr nya-a. Arkhanr yaciv-anr ci-eu khaqdzer, yaciv-anr ci-eu laer jawqluf-eu lof-aer, khaqyo yawsanr naef Saqdaq yawqnan navluf aqgeu tiqgar yaeflar nga laer jawqluf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq zir lafkhoer yawqghaq navluf naef Saqdaq-anr yawkhav-aer yanr-awq. Tsawrhaqzaq-euq nuima nuinoeq-anr uvlanr-awr, tsawrhaq tsawrhaq-anr bi lavcawv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Sanqpaq aqghanr shir ngae, dzoeqdzaq maqluiv, guiba cmq biq, okhae guijanr jov-eu, sanqpaq khanq-anr maqjanr, nanrma tiqsiq aqov, yaqsiq tanrsawr yarpu saqnya, bala mqcar mq-anr maqcaeq, bala tiqsiq aqov, mqtav aqguir tanrpyaev aqyaq saqnya, sanqpaq mirkhanq-anr maquvlanr nya-eu mirnae, mirkhanq yaq shaqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq jawr baebae-euq guv-anr naef Saqdaq nae maershuir shuir tawv-awr, iqbax bimr-euq baqdanae, mirtsaq heu khoertav tiqjawr-iq muiqlar jaqlar tsaqler joerler-eu maqbaw-a. Aqdui Miqyaer-anr jan-awr, aqkar kayir Miqyaer naeq-aer nuisar of mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr yajawr ni yanoeq tmq taq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur-a de. Aqdui zir yawshuif lafkhoer tiqpov parya daef-a siq. Aqkar nar, heupov daef-eu jeq ya-euq tsawrhaq laqkhaq caerdaev nuisar ghofdaef-euq maqbaw ni, maqmawq-ir ni mqmaq maqbyav yarzir yajawr mae. Aerkhawf, aqjox-aer daef-eu tsawrhaq yanya-eu laer nawr noeq nya. Miqyaer-anr ghoe-awr nae Yeqsur-aq, ngaq-anr gaq-eu mirnae ngaq-euq iqbax gharduq shirdan lawrdan naeqlaf-eu laer jan-eu tsawrhaq taef-aer daefzir yawshuif yanya mae. Teumirnae Miqyaer-anr pov-awr Yeqsur-anr jan-awq. Heugar nae nar, mirnan maeq-eu maqjir-euq deuq paraer tawq ma. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yawqha-euq maeqtsoeq-anr jawflarni maqmr-eu tsawrhaq tiqdeuq Saqdir meuq-anr jawr-a siq. Aqyawfmaf geur-eu mirnae, maeqtsoeq yawpyur dm-awr ngaq naeq-aer yacan taef-a. Yawqha-euq maeqtsoeq-anr jawflarni maqmr-eu khoer-aq, lawrkiq yaq mr-eu lof-aer maqmr, lawrkiq yaq daef-eu lof-aer maqdaef-eu jeq-anr aermawf mae. Yawjawf yawlaf mr-eu jeq, naeq-anr uqduq tanq-eu jeq, khaqmiq sheu-eu jeq, heudeuq-aq, yawjawf yawlaf mae. Teumirnae, teudeuq maqmr-eu tsawrhaq maeqtsoeq yawpyur dm-eu deuq mae. Maeqtsoeq yawpyur yawshawr laer aer-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer, yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-eu tsawrhaq deuq mae. Iqbax yawjawf maqmr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, tsawrhaq teudeuq-aq, ngaq naeq-aer can-eu geur-eu tsawrhaq mae. Yeqsur nae Saqdir meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu khoer, iqnan aqdui-anr khawf aernaeq luf mae. Yawjawf yawlaf jeq-anr Naef-anr uqduq tanq-eu jeq-anr, lawr-eu saer-eu jeq-anr, khaqmiq sheu iqbax mr-eu jeq-anr, maqdaef ni yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr, Yeqsur nae aertaq-eu jeq-euq maeqnan daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq mae. Tiqnan keuvle ngae, Yeqsur naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, maeqtsoeq yawshawr yawpyur dm-eu laer aer-eu-aq, Yeqsur Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer, Kali baqdanae muiqlar shawrlar-euq deuq-anr aermawf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ghaqler-eu tsawrhaq khoerlof-aer ghae-eu maeqtsoeq yawpyur yadm mae. Saflar daef-eu jalar lafkhoer, ngar aqyawfmaf-euq tsawrmyanr maqsiq byov. Aqyawfmaf Yeqsur nae aernaeq-eu lof-aer pardaef khof-eu mirnae, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr saflar daef-eu jalar lafkhoer anr-eu maqsiq byov laer aernaeq-eu mae. Naqbawr khartsof-eu tsawrhaq Miqyaer-euq Yawsanr Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 8 lafkhoer, Yeqsur Yorhaq-anr heulof-aer bimawr-eu mae. Nawr mawrluf-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr-aq, arkhuv jawr-eu khawf nymq-mr maqpar jawr mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer maqli ir-eu duqkhanq-anr nyaef anr taq-euq garnae dovlar-awr, luq-ir sher ir-eu lafkhoer parya ur-ir taef-a. Mq khawr-eu mir bae ngae nae saflar daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr maqbi bof anr taq-euq mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaq, jeqzaq yawhaiq khoermawr-anr yamawr ngae, yanqdui dui ler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, arkhuv jawr-eu khawf nymq-mr maqpar jawr-aer, aqkar par jawrlar-eu mirnae mae laer Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 12 lafkhoer boftaq-euq heu-aq, saflar daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr bof anr taq-euq garkawv mae. Shir-euq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu ghaq-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Khoerngae, sanqbof deuq pantaq-euq mae. Saflar daef-eu jalar khawf pantaq-euq mae. Shir-euq tsawrhaq deuq nae mr-euq shar-euq deuq sanqbof khoerdeuq-euq lafkhoer bofanr taq-euq lof-aer, bofanr taq-euq khoerdeuq-anr hawhaw-aer darnaeq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer khawf, Pawrluv heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq naeq-aer gar tiqkawv lof-aer mrhaw-eu ghaq-or, nawr khawf yaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr cawba-awq laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Aqyawfnyaf khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqdoe-ir ni ngaq naeq-aer gar can mr naeqlaf-euq mae. Gaqlemeq hawr-eu saflar daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr bofanr taq-euq nuideuq khawf, ngaq naeq-aer gar can mr naeqlaf-euq mae laer Pawrluv khawf aertaq-euq mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 20 lafkhoer khawf heulof-aer boftaq-euq mae. Heu-aq, mq khoertav tsawrmyanr bofanr taq-euq, mq khoertav khageuf-eu deuq taef-aer tsawrmyanr bofanr taq-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf naeq-anr ghaqler-euq mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 8 lafkhoer khawf, tiqcanr heulof-aer paraer taq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Ngar Yeqsur-euq zaqlanr ma laer tsawrhaq-euq maeqshi aerdov-eu aqgeu ghaq-anr maqkaq, teughaq ngaq-euq zaqlanr ma laer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi tsawrhaq-euq zaqyo aerdov ma laer Yeqsur aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui-anr khawf tafmae de. Aqdui-euq tsawrmyanr saflar daef-eu jarlar lafkhoer maqanr nar, aqkar Yeqsur yarkhaq dar ngae nan, nawq-euq gharduq-aq noeqtmq duq maqpar jav mae. Teumirnae nawr nymq-mr nae daef ngae nae ngaq-euq tsawrmyanr saflar daef-eu jarlar lafkhoer anr mae laq laer, yawqhar yawqha yasiq nya mae. Aqjox-aer yasiq nya ta laer, nawr ngaq-anr narhaq mawf taef-a. Narhaq sher. Ngar aernaeq nya. Nawr Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqduq-awr, aqyawf-anr yawmuiq-aer uqduq tanq-awq. Heugar narhaq geuf-awr dzawgeuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Shir ngae keuvni aqyawf-euq maeqnan caw tae-awq. aqyawf nae biftaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, naef-euq maeqnan taqpar caw tae, yawhaiq jeq taqmr, yawjawf jeq-anr taq toeqciv, nawq-euq jan-eu jeq-anr yawhaiq jeq nae maerjuir juir-eu jeq nae, nawr Yeqsur-anr jan-eu jeq-anr taqbi lavjawf lar. Heulof-aer yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu tsawrhaq mq khoertav tsawrmyanr anr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq nae Kalizaq armur 7mur-anr sanqbof bofnaeq-eu lafkhoer anr-eu tiq mur-aq, Pirlaqdeqpir laer kur-eu Kalizaq armur kof mur tiq mur mae. Pirlaqdeqpir meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-euq ghaqkhaer-anr heulof-aer bofnaeq-awq. Daqbir-euq manqtawf tawqdur nyaeftaeq taq-euq ghaq, yawmuiq yawshawr khawr-eu yawtsaq yawdawr mae. Aqyawf nae pantaq nar, aqcawq maqpiq taeq nya-a. Aqyawf nae pantaq nar, aqcawq maqpan nya-a. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr siqluf ma. Hawsher, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpiq taeq nya-eu larghov ngar nawq-euq maeqshi pantaq-eu ma. Nawr ghaq arcuiv taef-aer anr khawf, nawr ngaq-euq dawq narhaq geufluf-eu uqtaf, ngaq-euq tsawrmyanr-anr maq byaerdzae-a. Naef Saqdaq-euq armur lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq, ngar nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngamaf Yurdav tsawrhaq ma laer aqyawfmaf aer khawf, Yurdav tsawrhaq maqngeur-a. Jaqmyawf myawf-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr nawq-euq aqkuir dawqpae uqduq bi tanq ma. Khoerngae, aqyawfmaf ngar nawq-anr gaq-eu nga laer yasiq taef-a. Or or-aer jawr-awq laer ngar nawq-anr aernaeq-eu dawq-anr nawr narhaq geufluf-eu mirnae, mirtsaq yaq-anr lawqhaw-eu laer, mirtsaq khoertav yawqgar navluf lawqhaw-eu aryamq keuvle ngae, ngar nawq-anr bibuq-ir ma. Ngar yawkawr-aer yaqkale ma de. Nawq-euq shuir uqkhov-anr tiq ghaq-iq maqya luv geuf ni, nawr kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq, ngaq-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer hawzeur pyeuflarni ngar janr ma. Aqyawfmaf aqmyanluf khoergar jawr taef-a. Aqyawfmaf-euq khoertav ngaq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr, ngaq-euq Miqyaer-euq meuq tsawrmyanr hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr yawshuif ngar boftaq ma. Miqyaer-euq meuq khoermeuq-aq, ngaq-euq Miqyaer jawr-eu mq-anr nae yaqkale-eu Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif mae. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Yawsanr Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq laer, Pirlaqdeqpir Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Pirlaqdeqpir meuq-aq, yawbae kur-euq myanr kur par-awr, yawshuif par myanr par-euq khawf, yawoer myanr lof-aer par kur-euq mae. Meuq teumeuq-aq, ghawqmya pov mirluv luv-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani maqjawr-a. Kalizaq deuq khawf ghawqmyani maqjawr-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18 khawr-eu, yawhuiq 3 yawnyir 7 heu nyiq canr tiq canr maqdur-a beugar-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer aertaq-euq, Ngar-aq, shir-euq khawf, nymq-mr mqmaq maqbyav yarzir daefluf ma. Shir-eu jeq-euq mawqtawf tawqdur khawr-eu, shir-eu mirkhanq-euq mawqtawf tawqdur, ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr-eu ma laer aer-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer nar, Daqbir-euq mawqtawf tawqdur nyaeftaeq taq-eu ghaq, yawmuiq yawshawr khawr-eu yawtsaq yawdawr mae. Aqyawf nae pantaq nar, aqcawq maqpiq taeq nya-a. Aqyawf nae piqtaeq nar, aqcawq maqpan nya laer aertaq-euq mae. Daqbir-euq mawqtawf tawqdur nyaeftaeq taq-eu laer aer-eu jeq-aq, Daqbir sanqpaq geuf ngae, mirtsaq khoertav jav-eu meuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr uvlanr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, teugar durni, mq khoertav jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif-anr, ngar kharbi urler mawf-eu ghaq-anr bi urler nya ma laer Yeqsur aer-eu mae. Shir-eu jeq-euq mawqtawf tawqdur nyaeftaeq taq-eu jeq-aq, heulof-aer aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Tsawrhaqzaq aqsurghaq-anr maqkaq, siqbuir lanma-anr bi ir ni maqaer, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni, mq khoertav bilarni maqaer, janrnya mae. Yeqsur-euq aqlaf lafkhoer jav-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq-anr guirdeuv ghaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae tiqnan keuvlar ngae, naef Saqdaq khawr-eu maqjan-eu tsawrhaq, daqoq siqbuir lanma-anr nyaef puiv anr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Yeqsur-aq, Pirlaqdeq pirmeuq-euq Kalizaq armur-euq garkawv siqnya-eu mirnae jaceuq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer aertaq-euq, Nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr ngar siqluf ma. Hawsher, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpiq taeq nya-eu larghov, ngar nawq-euq maeqshi pantaq-euq ma. Nawr ghaq arcuiv taef-aer anr khawf, ngaq-euq dawq-anr narhaq geufluf-eu uqtaf, nawr ngaq-euq tsawrmyanr-anr maq byaerdzae-a. Yeqsur aer-eu, Nawr ghaq arcuiv taef-aer anr-eu mae laer aermawf-eu jeq-aq, aqyawfmaf Kalizaq armur yawnyir khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr maq byaer ni jaceuq-eu gar aermawf-eu mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf Yurdav tsawrhaq ma laer aer-eu khawf, Yurdav tsawrhaq maqngeur-a laer Yeqsur aernaeq-eu teu-aq, Kalizaq maqngeur gar, Kalizaq janrgeuf-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq-anr aer-eu mae. Yurdav tsawrhaq deuq aer-eu, Ngamaf taef-aer Miqyaer-euq zaq ma. Teumirnae ngamaf Miqyaer-euq tsawrhaq ma. Ngamaf taef-aer Miqyaer uvlanr gar ya urler taef-a. Kalizaq deuq-aq, Miqyaer uvlanr gar maqya urler-a laer aqyawfmaf aer-eu mae. Yurdav tsawrhaq aqyawfmaf taef-aer Miqyaer zaq ma laer noeq-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq deuq-anr yawrma-aer noeqteq-awr khawteq-awr noeqdoer-eu mae. Noeqnyir duidui-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur daefle-awr tsawrjeuq tsawrca maqtser pavni dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Teubaqda nae nawr ngar maqaer, Miqyaer zaq pyeuf-awr Yeqsur-anr jannya ghoenya mae. Tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, aqkuir aqlaf arsaer maqdawr maqmuiq-eu maqaer, myavbaef naqbawq maqaer, dawqtawvluf-anr Yeqsur aqyawf-euq zaq bipyeuf larni, bigeuf lar nyani hageuf ghaq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf kamq shirdan naeq ghaq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq saflar daef-eu zir yawshuif ya-euq siqbuir lanma-anr maqbi pufcawv-ir mawfni, Yeqsur aqyawf-anr bighoe bijan lar-awr, mqtav mirkhanq-anr nuisar of nuisar ya-eu mirkhanq-anr sheuqghae-eu laer, Yeqsur yawqghaq navluf janlar gar dawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yawqghaq navluf-eu aryamq tsaq mae de. Yeqsur-anr jan-awq. Miqyaer biflar-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damq taq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Aqdui-euq guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq yakhawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqcar dzaqler deuq biflaf-awr, arsiq arluiv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq tser nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr,